Ki Ojit? Ojit keta. Kaham, chini media friends rokno, tamni hinba tini chini RC Ghat YTF Block Committee wngwi ba chini Tipra Mothani wngwi chwng chini media ni bwskang ma phaikha, karon mono chini bwskangni je 2023 je one last fight Bubagrani je one last final, chwng je 2023 ni je one last final chini RC Ghat YTF Block Committee chwng jottono tiya, chwng jottono ekdom ready tongo chini Bubagrano logi riwi chwng je one last final jidirna bagwi. Karon khe chini je Honorable EM, chini borom gwnang EM Sohil Debbarma ni je twidulmung bai, je bini naikolmung bai chwng chini Ramchandra Ghat specially kwrwng kwrwng jagao development wng tongo, mane unnoyon wng tongo, unnoti wng tongo, kwrwng kwrwng jagao tei chini je one last fight no naharnai chwng, omo hai chini je YTF Block Committee rok chwng kaham khlai samung khailai tongo, chwng ready tongo. Tamni hwnkha khe je chini one last fight chini Bubagrano chwng logi riwi 2023 o chini sara Tripura o kwplai wngnani bagwi. Karon mono chini je Honorable EM Sohil Debbarma ni no je boni je samung, bini je karjokorom ba bini je saktarmung baino chwng motamoti chwng nukjago chini o Ramchandra Ghat bini constituency o kwbangma kwrwng kwrwng jaga o chini party office bo tangjak, kwbangma jaga no kaisa kore chwng party office bo tanglaikha je chini je one last fight, je chini je 2023 ni je one last fight Bubagrani je one last fight no naharwi no tamni hinkhai chwng omono chini je sara Ramchandra Ghat, sara Tripura, sara Ramchandra Ghat chini TWF bo chini kwbangma TWF bo tongo chini, oro tongo TWF ni member, chini district member Sutopa Debbarma, tei oro tongo chini chairman je Smita Debbarma, tei kwbangma chini oro TWF ni adong song tongo joto phai manjaya phano tamni hinkhai chwng je chini Bubagrano logi rinani bagwi chwng mono chini je Ramchandra Ghat ni chini joto TWF, YTF chwng Bubagrano logi riwi chwng 2023 ni je Bidhan Sabha no kwplai kwbangma vote bai kwplai khai chwng phunuk lainai. Tei bwskango chwng bike rally bo khainani thangwi tongo. Tamni hwnkhe je bwskango chwng declare ma logi no chwng bike rally khlainai. Tei door to door je chini je borom gwnang EM Sir Sohil Debbarma je door to door emon khe bo kosto khlai je samung khlai tongo. Door to door chini Ramchandra Ghat para para thangwi nogo nogo nokbrum nokbrum thangwi chini je Greater Tipraland ni je kok pirmungno pirwi je Bubagra bai dagijak chini je nogo nogo chini kwrwng kwrwng jagao je sogwiya je Bubagra ni je kok sogwiya jagao kwrwng kwrwng jagao chwng dal bidal para para o thangwi chini borom gwnang EM Sir Sohil bai thanglai tongo chini YTF Block Committee, Tipra Motha ni Block Committee, TW Block Committee chini Ramchandra Ghat ni. Tamni hwnkha khe chwng mono chini naharmung chini Greater Tipraland no chwng belai kheno Bubagrano logi riwi chini je Greater Tipraland no chwng kwplai wngwi chini Greater Tipraland no tubui phainai. Tei nwng je sangbadik pokhe je kok swngna muchung swngwi mano. Norok to tak saka door to door khlaikha, khlai bo tongo hinwi nai. Door to door khlai phuru nai, bwmtwi rok mane khwnawi phai nong, mane public rokni reaction bwtwi rok mamo door to door khai phuru? Public ni reaction ebo kaham, 100% chwngno support, 100% chini EM no chwng je EM door to door thang tongphuru, and 100% sao chini je Ramchandra Ghat, specially Ramchandra Ghat ba chwng saimano tamni hwnkhe chwng para para chwng Ramchandra Ghat khai tongba. Chwng saimano je chini Ramchandra Ghat ni Tiprasa rok jotono chini Bubagra ni logi, chini Honorable EM ni logi, omo hai khe je bwskang ni je naharmung choba 2023 no logi rinai hin borok ni khuk baithang bai saklai rijak. Bwswk vote margin rogo norok o 24 Ramchandra Ghat o jidiwano hinwi kha khai? Chini oro to prai konoba 42,000 ni upor something. Tak to kisa misang bai to 42,000 something. Oro bisingo chwng asa kho prai 35,000 to 30 de bad baki to abo to adik sedik na ke 35,000 and above chwng chini Tipra Motha tubui phainai, chini vote Tipra Motha oro vote tubui phainai, kwplai wngnai 35,000 margin twi. Norok to sal phungai kheno thansa ni kokno pirlaiwi tongo. Hwnkhe baksa bo tabuk bo thansa ni mari o phaiya, borokno nwng nini wngwi tei nongni RC Ghat tei Motha ni wngwi tamo kok kwcharnai? Abono chwng kok kwcharmo tamni hwnkhe mono, chini mono je one last fight je Greater Tipraland sara chwng solution nukjakya. Abono je chwng je bujiya rokno chwng ma bujirinai, chwngbo to chaitogwi tongo je mono, je one last fight je chini Greater Tipraland jodi manya hwnkhe chini Tiprasa rokni kunu solution manya. Aboni bagwi je chini soyung Bubagra baithang, sak baithang bo bachagwi je Tiprasa rokno hamrwna bagwi, je Tiprasa rokno naina bagwi, naikolna bagwi bo soyung baithang ma bachakha. Tamni hwnkhe Greater Tipraland sara chwng kaisa solution nukjakya chini Tiprasani bobisot. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe YTF ni General Secretary Dhananjoy Debbarma. Norok mo bo jagao press meet khlai tong? Chwng press meet khaikha chini Baijalbari ni party office o.